Ok, tsam no wb los txog lawm na, niam thiab dab laug thiab uas kwv Taiv Ntxhi lawv tuaj tos tau wb lawm na. Peb tab tom sawv kev yuav mus lawm nram 52 lub hnub no. Sab kawg nkaus li, cas los nram Kaus Lim los rau qhov xwb mas npaum nkaus twb zoo ya ib hnub li thiab. Kuv mas zoo tsis tau los thiab. 11 moos los nram Kaus Lim los. Plab mas tsis tshaib tab sis zaum mob ces tsis xav zaum li. Tsis xav zaum li, zaum nkees tas li. Tsis tau sawv npaum cas los hnub nyoog tsis xav li mas. Kuv mas kuv dhuav Kuv tseem los kuv tseem xav tias cas niag tsov tom no Nplog no ntshe muab es peb mus pov tseg los cas los cas tsis tau txog li ntev npaum no. Tsis muaj ib lub moos seb nws txhais tes li thiab los. Tsis muaj lub moos seb nws tes thiab ces zoo li los ntev li ntev li lawm xwb tias ntshe Nplog muab es pov tseg lauj. Nyob Nplog mas. Kuv xav tias ntshe los Kaus Lim ces yuav los nyob Kaus Lim los tim no na. Hmo peb mus, hmo peb rov qab mus mas thiaj mus Kaus Lim lub. Nplog ya nruab hnub, Kaus Lim ya hmo ntuj na. Yog thaum nej mus mas nej ho mus nyob Kaus Lim los? Peb los peb xav tias ntshe peb muaj 20 tawm leej xwb no cas peb nkag ua ntej rau nrab hoom cas los coob li coob rau, ua nyooj ntsawm nkaus thiab. Peb muaj rau leej Hmoob. Peb niam txiv tub ntxiv peb, peb leej ntxiv peb rau leej Hmoob. Muaj li 20, muaj li 20 leej ntxiv. Coob tshaj plaws li, cov lub tsheb loj ntawd twb los tos lawm thiab xyov lawv. Lawv yeej maum lub tsheb na, cov lawv tuaj tsheb pab ces yeej maum tsheb na. Peb tuaj, nej nrhiav tsheb no, tsheb loj loj zoo zoo npau taws ntawd los twb los, tus twb los tos tus npau taws, tus suav npau taws twb los xyoo ntawd. Tsis paub. Koj txiv laus ces luaj koj niag maiv ploov xwb. Luaj ploov xwb. Cov puas tau luaj ploov thiab, ntshe tsis tau luaj ploov ho. Muaj ib xyoos ces los ob xyoos. Xyoo 87 kuv los yuav vauv ces ntshe tsis tau luaj ploov ho. Koj niag maiv ploov muaj 4 xyoos ho. Yog ces luaj ploov ntag mas. Tus tub no, tus vauv no mas hluas nkauj nyiam xwb xwb li, ntshe tsam es niam tais nyob los tsev tias kam no ces kom mus xyuas niam tais Mab Qus tus ntxhais na. Kuv tias es tais Mab Qus muaj ntxhais thiab los muaj. Es tais Mab Qus niag ntxhais niag pluag lug thiab nyob puag tom lub zos Naj Tev los. Es tuaj kawm ntawv. Koj yog koj tsis pom niam tais na, kuv niam tais nram Lav Xaus no niam tais Faiv Ntaj tuaj thiab. Kuv tias koj yuav los no tam sim no ntshe nws twb los pem niam tais txais lawm ho. Es nws tseem hais tias nws tus ntxhais tuaj ua hauj lwm, kawm kawm ua hauj lwm nyob Vias na, nws tuaj nrog nyob no. Kuv tham tham vauv nws tseem tias, ab, yog li vauv los vauv puas lam nyiam kuv niag ntxhais mas. Tej zaum vauv yuav nyiam thiab. Kuv xav tias muaj kiag li 30 los 29 xyoo ntawd ntag. Es nws muab ua ntaub ntawv me ne. Wb tus tub hlob kiag ces muaj kiag 28 xyoo kiag mas. Yug xyoo 88 lub 8 hli ntuj los no ces muaj kiag 28 xyoo tiag. Ntxawg tus kuv nyiam kawg. Ntxawg Faiv Teem los mas zoo. Txhob yuav cov zoo nkauj, yuav cov kom Sab, tsam no 2 moos xwb puas yog ua cas? Ntxawg tus zoo nkauj. Peb mus tsev dab dej tso, kav liam kuv tshuab twb kis tso. Kav liam tuaj los tuaj, tsis tuaj los kav liam. Yuav mus tsev tom xob tom txuj. Kav liam tag kis tso sab rau yuav mus dab dej. Qhov muag zoo nkaus nkaus wb xob zeb xwb. Wb los cas los saum nyob los peb tsis tshua zoo kiag, peb tsuas nyuaj nyuaj. Yus twb puam xeeb yog Hmoob Meskas diam los tsis xaiv tus kom Puag ta peb tsis niam tshua paub lus zoo es xyov thaum es peb los ua li kuv hais lawv thaum lawv hais lus Nplog ces lawv hais me lawm xwb. Lawv hais lus Meskas los lawv hais Nplog los Nplog hais lus me me ces yus los yus qis qis taub nyob hauv no ces twb tsis hnov Nplog lo lus thiab yog. Suav thiab lawv hais lus Nyab Laj ces lawv thiaj hais nrov xwb, lawv tias yog yus los yus nqa nyiaj nto raws li kuv to taub mas yog nto txij li 200 los yog li cas no rau saud ces kom mus hais ceeb rau luag cov coj nab thib nyob hauv es tshav nyob hoom no paub es muaj mus tom tej muaj teeb meem los lawv thiaj li lees paub tau rau yus no tab sis peb twb tsis niam cia li mus dab tsi li peb cia li los xav. Twb tsis yog ne, qhov lawv hais no mas lawv yeej hais phwj tias tsam yus los yus pais yos ces yus tsis tau paub los wb tsis nco qab. Ntu no wb pheej hu nej Facebook nkaus xwb wb tsis siv nej xov tooj li thiab ces los txog nrad twb tsis tau nej npawb xov tooj rau hauv daim ntawv thiab lauj. Ua yog kuv niam nqa nyiaj ces Nplog ces tej tug ces lawv lam ua txoj qhia ntawd kom lawv tau. Xyov nkawd twb muaj ib daim ib leeg 5 dollar rau hauv kuv li, los txog hauv xav xav kuv tsis muab thau cia thiab. Koj twb yog tus ntshai tias kom lawv ua thiam ntawd ces kuv cia li rov qab muab kuv 5 dollar thau cia thiab. Koj mas tseem dag wb niam tij kwv poob ib leeg 5 dollar thiab koj tus ko. Nws hais rau kuv tias es koj yuav mus qhov twg na, koj qhov chaw nyob? Kuv pais pem lav 52 xwb. Es koj tus neeg pem tsis muaj xov tooj los? Kuv tias ntev no kuv tsis hu nws, nws tsis muaj xov tooj os. Kuv tias cia li, ces mus zoo koj na, ces tso kuv los. Seb kuv nco ntev ua ntev li ntev. Tsis muaj neeg tuaj lees nej no. Yog mas ces nws no tias koj tus neeg tos koj puas nyob nrad mas, kuv tias nyob nrad los. Ces koj yuav toob koj foom ne kuv mam mus hais tias kav liam. Los koj, nyaj koj zoo os, koj cov niag tes ntawd na. Mob tas li niam. Tab sis yeej zoo tau los mas. Zoo tau lawm. Wb los no los yeej mob kawg nkaus li. Wb los no yeej mob kawg thiab tiam sis mas Zoov muaj ib co tshuaj ntxim kawg, kuv tseem tias zaum no vauv neb los kom Zoov teej ib qho rau vauv haus na has. Cia los tso dab laug, koj mam muab yom, tshuaj ntsuab xwb los dab laug? Tshuaj rhaub xyaw mam luaj. Es tab sis kuv sab ceg no tsis zoo kiag, kuv haus ntshe kuv sab niag ceg xyov yog nws qis ntev los ua cas tsis zoo ho npi li, npi tsis tau kev npi.